Happy Independence Day from Lunta Television. Tumatero kuti ayi tikulandireni kaya chuti chikuyenda bwanji konse kumene inu muli ndikugwira ntchito madzulo ano ndi wonga ntchito. Ine ndine Moses Magawa. Timafuna tikambirane nkhani kugwirizana tsiku la lero nzofunika kwambiri zimenezo. Leroli ndi tsiku lomwe Amalawi tinalandira ufulu odzilamulira tokha, ndipo mzaka zimenezi zokwana 62 tsopano takhala tili ndi mwayi umene Amalawi amapereka mphamvu makamaka kwa iwo amene amayenera akhale pa chiwongolero cha dziko, ma president. Ndipo tsopano tikhoza kunena kuti ma president kapena atsogoleri amene alamulira dziko lino tikafufuza onse pamodzi alipo 6 tikulankhula pano. Komabe ndikuti mkatikatimo ena anabwerezako materemu awo mene tikulankhula pano, ndikuti tili ndi Professor Arthur Peter Mutharika amene akulamula dziko lino makamaka mu teremu yawo yomaliza paja pamakhala zaka 10. Ukafika pamenepo basi sukhalanso ndi mwayi wina uliwonse kuti ungalamulire. Ndiye kuti tsogoleri woyambirira wa dziko lino Dr. Hastings Kamuzu Banda mzimu wawo usemumtendere udalamulira mzaka zawo zimene chauta adapasa dziko lino kuti takhale pa chiwongolero. Komanso anasinthana ndi Dr. Bakiri Muhuzi amene akadalipo pamene tikulankhula pano ndi mtsogoleri wopuma wakale wa dziko lino. Osewalanso ndithu adasinthana ndi malemu Professor Bingu wa Mutharika mzimu wawo usemumtendere, iwowanso adalamulira mzaka zawo zoyamba kugweranso mu teremu yachiwiri mpamene adatisiya. Ndipo adasiya chiwongolero chimenechi kwa Dr. George Banda amene wanso ndithu adalamulirako mzaka zimene zinali zoti akumalizitsa za Professor Bingu wa Mutharika. Ndipo pamene pamachitikanso chisankho kupezeka kuti Professor Arthur Peter Mutharika nthawi imeneyo adalamuliranso dziko lino zaka zawo zokwana 5 mathamangira cha ku 6 faja zosamwitsa zina zimene zidalipo. Adasankhidwanso Amalawi ena anati zisankho sizidayende bwino, kunali nkhani zogwirizana ndi kuti azapita ukhoti, ndipo kutachitikanso chisankho china. Dr. Lazarus Chakwera adabweranso kudzalamulira dziko lino ndipo amaliza chaka chathachi pamenenso asiyira chiwongolerochi a Professor Arthur Peter Mutharika mowanyadira Malawi kumangoti mkulukuta moyo. Ndati mati ayi tateni titawunikirana zakatu zakwana 62 akadakhala munthu iye zalenje dzukulu timafuna titawunikirana madzulo ano kuti kodi mzaka 62 zimenezi ndi iwo amene tidayika kuti adzilongolera chiwongolero cha dziko, madriver atitengera kumene ife timafuna kapena galimoto sili kuyenda kapena tachidwa pati tinayima pena pache zinthu zimenezi zimene ife timafuna tasanthula moving forward kuti zaka zimene zili nkubwerazo tikadakhala ndi driver wotani. Maganizo anu program ino ndiofunikira kwambiri, ndipo tiyambepo kulandira ndemanga chifukwa nzika zayamba kale kuimba foni kuti timve komanso tikambirane nkhani imeneyi kuti kodi tikuyenda bwanji ngati dziko mu zaka 62 amene tasiyapo ngati akutiwongolera dziko lino, kodi ayendetsa mumene ife timafunira. Sitikukamba zoti mtsogoleri amene alipoyo, tikukamba zoti atsogoleri onse pamodzi tikaunga mkota mukakhala ngumati kodi ndi mmene amayenera kuchitira kapena atichedwetsa kwambiri atsogoleri otero ngati dziko mbuyomu timayendera imene amati kulibe zosankhananso ngati mtsogoleri kunalibe democracy. Mademocracy idayambira pa Dr. Bakiri Muhuzi pamenewo adati tiyeni Amalawi tizitha kumasankha mtsogoleri wakumtima kwathu zaka 5 ngati sitidakondwere naye chotsera ameneyo mbwereseni munthu wina akutsogolereni zaka 5 zina
chimodzimodzi. Ulamuliro umenewu umatchedwa wa democracy umene tilimo umene anthu amasankha zofuna zawo nkuchita kutenga driver kuti khala apapa iwe ndiwe driver ukhale pa chiwongolero cha dziko uzitiwongolera kuti tizipita mtsogolo. Kodi tikuyenda tikupita mtsogolo kapena mzaka 62 zimene tikukambirana lero zinde kuti uzagwera m'madzi chimene tifuna timve nzika zikulankhulapo. Mwasula bwanji madzulo ano? Ayi kuno kwabwino tipaseni dzina lanu kumene mwatiyimbira choyamba. Ine ndine Sampanda kuno Nguma kudowako mukaunikira dzikoli atsogoleri amene takhala tikuwayika pa chiwongolero zaka 62 atifikitsa pamene timafuna kapena tikuyenda motani Asampanda? Inu Moses Makawa ineyo maganizo anga ndikuona kuti atsogoleri ambiri basala chikitsomero mafuna. Ndipo atsogoleri amene amadaiva kisa amenewa munthu amene anaoneka kuti pamadziko adakasindikitsa pamene mafuna anatoyamba kuchaka muzu. Chifukwa amene mujadakira zinthu zambiri ndipo samaonanso mbali kuti kumalayi amaika zinthu kumachikiro kulikonse. Ndipo samarekera kuti ndi makhala wakuti koma tidamkwira amba democracy ndipo mene dziko linodonongera. Ndipo mujadamkwira amba democracy 1994 pamene pachitapanga ministry. And kudapeza kuti president amene analiweyamba pa democracy amanena kuti umachangamuka patauni adapangitsa vanthu azingupanga chimene angathere nchifukwa kuyambira nthawi imene chanthu ngoma kupanda amakwambiri. Moti panopa kuyambira democracy nchifukwa munthu amene ku democracy ni nkhondo andi panopa ndimatsingiza kuti democracy ni nkhondo. Chifukwa kuchokera pamene pachapo ndi kuchikora mkali vanthu angokuba ndalama mboma palibe stori akangokuba ndalama japelekesoni mkapena mkuwalungoza angokuba ndalama zake amene akumangidwa ni vanthu osauka koma kuwe kumene muone ayi. Driver la amene anabweretsa democracy adatilakwira kwambiri mdziko muno. Ndipo mosabisa komanso mosalekera kuti kapena ino chimene chanji kuma ukamba chilungamo chitangulamba democracy chikuitasoka yamepaka. Moti panopa nimakupe kuti atakana khaleka munthu chika mpaka nane ulamula wamudzi ine nimakupezera kwezi mnene wambiri andi zimene lusoba muno malaya panopa kwezi zambiri zidakwalikuwalikani. Chabwino. Moti chifake panabwera oluliralenga amene adabwera paucheno bingo mutalika adayesetsanso ndi chifaniro chi. Ungakhina ithaya democracy koma adayesetsa kwanzi ndimooneka pena mpena. Koma ubwera wenawa uyu chakwera anabwera ndipendeni amene yanafuna kuyesa konga zimene amafuna kamuti. Umade muri ni democracy muri muone zidasokonekera ndiki musokonekera ziko ndasomwe muone muzali wa Facebook mama chao kwa mbele yu chakwera. Izi nizobimba nisoya bwino amamanga zisoneka niko kuda kabula pena kuda liga munzu nikula bingu nikula chakwera nikulo zungu mne daga ngusumako nimara kuda halina binga bingu ni chakwera ni democracy. Koma actually amesera koma zimene zili kwa nozi ndo besigisoni koma tundi kuti kula malali ndiye mafuta. 2063 division ya dziko lino kuti tikafike kumeneko zikhala choncho kapena muli mchiyembekezo kuti mwina madriver amene alipo amene akupita mtsogolomu akatifikisa 2063? Amwezi Makawa ino mwere muone panopa 2063 upika pa 2063 votsipa izaka zoni mkhaza mili kwene mwina nolomosi kari kodilipeleza kuti mwina kodelekeze. Koma nimene liyo nikasimo mungu chitsaze niyo 1994 mbe democracy kuchika panopa zimu zaka pafupi za kuchako tuzambi kumuchoka pa 1994 kuchika panopa palikia jimini yishirika muona kuli zimu suzucheka nimu mgocheka kuchoka pa 2026 umo ukafika 2023 zimu nzokura kuli zingakozeke kuli chanzi mngoma ya njila yake ni mabanda rama koma ni makanda rama zeko wamango kupa zikoza mbili sizenda nzokura isoni kuli zikoza mati koma pesa kutina osamalizika chitsazo china niko kupata chitsazo unopa alipa chansi wozi kwa chingati ya kumakumu koma nse ujatangona mapicheki da kumajaki areka wapita niko kwenye mtongo utamalizika areka niko wakabali kutendeke tuku nse ukuta se unusizera kile mune malizaka tati nune malizaka pili chabwino mungona niko kwenye tukuli yanu chokola matimani ama mbuona uli ukunguli ukusiani ukusiani akulenga kwao pambeni
ndatokoza sambanda kudowa mkhalendo usiku wapambana. Thank you. Well, zikomo abero nditosanthula kutera kuti we needed the first drive wa dziko letka muzubanda kenako kupasirana mpira kapena chiwongolero ndekuti nda bingu akuti kenako kachitatu pakananena kubwera achawera anthu amenewa malinga ndi asambanda akutero kuti ndekuti bwezi chili patali. Inu mukuona bwanji dziko lino lathu timatero madzulo ano tikambirane kuti muitsatira bwanji 62 years tapindula nayo kapena yagwera m'madzi palaini pali ndani masula bwanji amene wandithu akhala chete tolena masula bwanji. Yeah, muzitsitsako wireless yanu television masula bwanji. Masula bwanji tili ndochuluka palaini ndekuti ngati simulankhula tizitolaina mwansanga masula bwanji. Aineyo wamphamvu timve mwamphamvu lanu dzina kumene mwatimbira. Chabwino mumvekabe pansi kwambiri sindidziwa kuti vuto. Chabwino 62 years mwayiona bwa ndakupetsetsani 63 years taiona mene ikuyendera madrive kwa ineyo ndona ngati kuti kubwera kwa matipate Malawi tidala ndirati matipate koma sitidali pambingone kuti Malawi tikhale ndizipani zambiri chifukwa mipindi ya malembo kutapanda dziko linoli tikatenga mitengo ya zinthu tikapita magrosari mashopu osiyana-siyana mtengo wa rice boy shopu iliyonse umakhala umodzi tidavomera matipati ndi amene aja adadzalandira matipati aja ababiri adane kuti umachangamuka patawuni umachangamuka patawuni kuyamba kumagulitsana zovala zomwambika uyomatira kwandiri dziko lukili ukasintha ukadakhala kuti malemu dokutapanda adasinthana ni malemu bingu dziko lino likadanena kuti lidapitirira kuyenda bwino. Akadakhala kuti bingu malemu bingu adangopatsirana ndi avamngotolo kumene achakwera unena achakwera chifukwa chake chani zaka zimene akhalapo waingowazi unaonetsa ndithu kuti mitengo ya mbewu muno Malawi koma zinthu zinakwira zedi pamene atsogoleri enawa muno Malawi simzende chiluka. Okay, kotero kuti democracy imeneyo ite tili ndi ufulu wodzilamulira taonani lero lina kunena kuti chikhale chikondwerero kusunga ndalama sizoona zimene zija ndibodza la mkunkhumiza lakala luterera paujeni pachu aluchita ujeni ngumani ndibodza la mkunkhumiza. okay, ndithu democracy imeneyo koma zaka 62 tilipa ufulu wodzilamulira pali pamapa ndezo nongekerako. chabwino ziko mukumbini sokoli tathokoza mchetse mukhale ndopambana wakupitirira kumva maganizo anzika amene wakuti afanana ndi aja amene adayimba anena kuti akamazu masolo banja bambo ine ndaswera kodi nkuti umenewo kudedzako 62 years tonse tayiona situdziwa kuti pano kayatakwana zaka zingati ngati munthu anthufe komabe at least matsogolerena taonako mbiri zinazo mbuyo moti mwina ino ndamvula zakale madriver amene tapasa dziko kuti tayendani tatiyendetsani amene walipo 6 mungasanthule bwanji mmene zinthu zayendera atiyende tafika pamene timafuna ngati nzika kudedzako muzitsanthula bwanji mu 62 years imene tikukumbukira pano. Okay.
wazo mwina rabia swazo kwa kizerira mwira ifono karokasi mkwaniza mwingi mtajifuri Macho la mwinga mwina zaza ya mwina fozo kafaifi wabidi mwina ya kimaji umaakudafi wana vijini hawa bifu mori kiti jori kuri ndani mori kuri soyajana Jimmy don't for the yoga one day for the Minaka, the way they should have seen, or Carcassi made the way they should have seen. Alright. Ndi kudedza kuthokozeni kuti nanu mwafanana maganizo ndi anthu awiri amene ayimbaja mwayimba zofanana mukhalendo usiku wopambana kudedza uko. Thank you. Well, kuunikira kuno bwino mkalemba wa ntchito nthawi zonse mmamuona kuti agwira bwanji ntchito amene ndithu agwira ntchito ndi ma president 6 ndipo yonse angazitame kuti adakhala pa mpando pokha mudachita kukapatsa vote ndi mphamvu kuti tapitani mukationgolere dziko ayendetsa bwanji ndi 62 years of independence palaina pa masula bwanji ayindaswera tikumbuseni lanu dzina kumene mwatiimbira kumeneko 62 years mwisimba bwanji atsogoleri akwana tsopano 6 amene nkhope zawo zaoneka kuti zimene zatilamulira mdziko muno tafika pamene timafuna zero pa 10 ndiponso 0 pa 10 and nzopetsa chisoni kulera kuti tizitchula za 62 years pamene pazakazowerengeka zimene akwazi analipo like nthawi inali one party system anapanga zinthu zooneka kuposa chifukwa tinatititenge imenenawafika 30 years iletengeso 30 years imene yamulibe ya democracy akuposa kuona kuti 30 years ya democracy just it's a waste of time mwafika pamenepo chitsanzo chabwino kwambiri okay chimene derevanga value akwazi ajamatuza zoti chuma chili mthaka democracy rabwera anapanga twist kufuna kuti zikhale ngati muna chuma chichasi chili mthaka yagamba kutuza zonena kuti tibweretsa mafactory ndi zina zoterozo ndikuyamba mukukumbukira kunoloma ino privatization commission that mati privatization chakuliza makamba napo maose DIT achina viplayo ko panopaaachina lifeline nakulitsa ose pamwe akukhulupirira ndithu bwino lomwe ino mukumbukira bwino lomwe kunena kuti nthawi yakamuzu dola inali nthawi inali 1 to 1 malakwata ndi dola chifukwa cholima kumwe kufo chemwe okay lero mukapita kumaestate kuja kukasuku kumati mupita lero kumene kuja kumaestate ostate ndi mabwinja ubale kumene alipo pakati pa alimi boma ndi kugulitsa foje kakati azungu adasintha kuti kodi azungu akugulawa ndi akuti awo pamene azungu ake ndi omwewo amene nthaka muzijama kugula kumapano zikuvutitsitsana zikukampo pano ine ndimulimi ndili pano ndinalima kwakulitsa nkhawa kubasi koma ndizovesisoni kwena kuti ndikampaka musanu sili kunena sachimanga chokha ndizoti chimangaji chichi ndi chakudya ichi sichifunika kudula komabe tomafunika kuti zetikulotsa kungaku ndi zimene titulutsa mwina mwake zizikwanira kugula zipangizonso kumalimabe kumapitirira tsoni pano ngati sitilima kuti tisikagula kuti zizivuta apo apayi kulima mwalima ndifaka kulera kuti ndikanamba kachizimbi chakayi kuti kwati dzikoli timati kumaminerals ku migodu kuzikutivuta ndikuti nkhani imene jayayimbidwa nyimbo pakana pano zikukanika kuti dziko lili kulowera kuti chimvetsa chisoni chino kwambiri mtogolero limene apa ndifuna ndinene mopanda manyazi kunena kuti dziko lindikaching'ono timayenda mwepita maiko anzathu imagwa mlesozi tikapita kwinako kumano timadzonso kuti timazindikira lena kuti atsogoleri athu amapitanso kumeneko koma alibe manyazi akabwera kuno kumakatsika ndithu pa airport pamene ndichisakasa maiko anzathu ichi kumene ndeyako chakuna mpula kumano iyathu kuti ndi international airport ndi nkhani yolilitsa nkhani yoti nthawi zina kunjaku timakafika kunena kuti tizitchula kuti ndinawo kumalawi kumatingalira kuti kapena mmene mwina timapangira hayala koji wa mpira timafunga mzungu mwina tsiku linaso tidzapange hayalaso tibwerere kuchita gari tidzapange hayala kuti tuli mwina zidzayendezi
chisoni kulira kumuthu wakulu katine zikomo kupanga. Titokoze ku Airwing kuti nanonso mabwera kupereka maganizo anu mukhale nonse kopambana. Zikomo kupirira kumva maganizo anzika kuti kodi mukuona bwanji 62 years iyayenda bwanji anthu akusimba amene akusimbira dziko lindi lathu ngati kungakhale kulongola ndi kuti ntosefe ngati Amalawi. Palaini pali ndani madzulo ano? Palaini pali kumwanza kuno Zukulanga. Tikuthokozeni kwambiri bwana Peter. Zikomo. Tikusimba atsogoleri amene takhala nawo alipo 6 mdziko muno. Awiri ali kwa Ambuye ndipo mzimu yake usemtendere. Koma folo tikhoza kutsimikiza kuti alipo mwina akumveseranso tikuyankhula pano, mwina akutheka akhoza kutolapo mawu awiri atatu. Kodi tayenda bwanji mu 62 years ma driver amene mapatsa mphamvu atendetsa kukatifikitsa pamalo pamene timafuna? Tinganena kuti ena atifikisa mbali zina. Ena tinganena kuti tinachita soka kwambiri. Zimakanga kuti amene wakhala pa namba 3 wakakhala pa namba 10 wapa namba 10 wakhala pa namba 4 sizimayenda bwino ayi. Mutanthauzanji kumwanzako? Tutanthauza Zukulanga kunena kuti tiyambire adokotala Banda. Akulu amene wawatatenga upresident ananena kuti independence ndi taitengayi. Ni tizilimbika chuma chili nthaka. Okay. Chuma chili nthaka koma ma sections malamulo samana kuti malosi ndi president. Ndeti kamalimbikira kuti chuma chili nthakacho. Chimakhala kuti kulimbikira nyumba mwawo kapena kukalimbikira nyumba mwathu. Ife kunalibe koma tikungozioneka lero ngati achinyamata kuti land also was vested in the hands of president. Yet amanena kuti tizilimbikira chuma chili nthaka. Chuma chimenechi timakamulimira iyeyo kapena timalimira kuti makolo akhala apenule. Ibwere pa acheya anakangala nachola manja Amalawi. Akukumveserani tu? Akumvera nditu kubili kukakhala kwathu limati kubisi wiro ena mati kubisi. Anatichola motani tsopano kulankhula kwanu nkotani? Independence syndrome. Zukulanga muli apo niwo munaphunzira skulu munazimira panoka. Can you say lero lino mukaimbe kuti amayi mfuna soda lero? You know? You cannot. In the kuti you must be independent. Okay. Kumaiwa jana kanga dikulika mwokola ndilisa kana kweteka. That's why bajani mana kuti yemwa nali pa namba 2 amene ateke pa namba 3 ife pa namba 2 baje pamene pakali bingu. Bingu ijana amene ujande katundu ta. Wina yese ajitu kutalaki. Kota tikuja tukutalaki ifajo na kudu jino ukesela mpaka magari. Kuma boma lijide mbali yake iweso mtu lijide mbali yake. Panamba 3 pamene babwe ajemwali atu Joyce Banda. Okay. Amina ajandeni community developer. Ingweleke takunena kutaka na kabulu wala mwindia zaka 10. Zimena nkajita ziyasoma gawa ngombe, ugawa mbuzi, ajinyamata njinga zaka baza, iterekeze sugu uosa lipira kumanga miseu, zimena ziyabangi 10 years. Malawi panuali patipu. Inde ndi zima isali pira zuwa kuta zaki. Kumatingo nena mbali ya positive impact ya kuta azigawa ngombe kwa tukalamba, azigawa mbuzi, azimanga nyumba. Kweo antanoku kwezi kuli Malawi patipu. Bali kutari. Ndedi ndawa atatajo sa mjezi hii yaya. Imene ijandi regional dominance, kabina cultural dominance. Anango roa, jifanyo na kuti mbadu roa, kabina ntundu roa, uninga kwa mpafu. Zokazo kazi ya kama 1974, kumasinda jijeo, kanga tikuti jijeo jitikareja mpafu, ni ntundu roa. Akumvetserani tunguteka madzulano, mukadasunga pakama. Ndituli rwa Zukulanga, ena analo wajifanya kuti ntundu roa ukale wa mpafu kuposa wina. Ena analo wakuta asinte Malawi. Kwa sinta Malawi, ndajina Joyce Banda bingu, ikipo nwatopita lali panoi kupanga chintu posatengera kuti ndindira lachite kulipangira. Nditulira Zukulanga lero chocho. Ife tithokoze kuti kumwanza bwana Peter munabwera kuti mutatisanthulira kuti kodi amene dapatsa kuti tayendetsani chinthuchi ayendetsa motani ndipo atisiya potani ndipo tamva. Maso ndipo apitilize zera pila lawa zinthu apangire anthu osasapangire banja lawe yaye. Mulankhula bwanji? Ufulu kuti kuona ino Zukulanga bonse ino mukuyankhula mosawo pachina chili chose ufulu umene wo. Ndithu
kuti field madira nkawazedi ma 2025 moja ule umameni azukula pijema kawa munaizo nkawa wangu na reno sasa na ukangani magani kulapi nuloro meni ngawu nyadea ni zedi mazola mukale ndo siko pambana sikomo wa TV pano chabwino ai nangati ngalime ntchito nanga ndi omwe ito tipitirire kumva maganizo anzika mwasowa bwanji madzulo ano ndaswera ine Moses tikudziwa ine bwana ndani kumeneko ineyo dzina langa limene anthu ambiri amalidziwa mwapula ndi chicken kuyoyano kuno kwa njombo wako kazuku Chicken ino muli ndi ufulu mo 62 years tikuisimba pano kuti tafika pamene timafika ma driver awo adali ndi license bwinobwino kuti mayendetsa motsata malamulo mpaka na chitukuko nzina zotero tikhoza kusimba tanena nkoni kwa njombo ako muzisata bwanji tikamatengera mwenzanga zimene chifera kalipa ufulodzera mulira pachilungamo tikwa mawe ndizamtiri sizikuyenda kamuzupanda nthawi imene amamaliza kulamulira enafudilali wana komano zintchito zabwino zameneyo zakazigwira nsanje tuchitika tinaziona ndipo ngakhale ifeyo pano patikugwiritsa ntchito nje madibanda atabwera chinthu chimene paine ndachiona kuti ndichoyipa nchakuti ulamuliro wamundu munthu akulamulira pakali pano panemeneyo wapyala chitukuko akamadzatula basudenda kuti alutamba kulamulira sunde kugwina ndekuti chitukuko chonse chimene wapyala chimakhaliro chatani chatsala pamwepo ndetse wamawe chiulukuka 1 2 azitsogoleri ambiri akuna kwati yakuba anthu akuba ndipo kumanatozanena kuti akamaba amamangidwa ndikhubepe kuti dziko lathu inoli likanapita patsogolo inuyo ndinumbonyamagawa kuti tili ndi zitukuko zimene zakhala zimapyalidwa chitukuko chimatopyalidwa lero 5 to 6 years mwana wake inuyo tazachiona chacha zinthu zosalimba ndi pachilungamo dziko la Malawi situpita patsogolo situpita patsogolo kusonyeza kuti izi zomapasirana mpira zi 5 years atenge wina nzoti zosathandiza kwenikweni zimene zizi kuno kwati paulamuliro wefera pakucha pachilungamo nizosathandiza chifukwa m'mayiko ya azungu inuyo magawa mulamba chitukuko pa 5 years mwalamulira pa 10 years mwalamulira chitukuko chimene inuyo mwachibzala chitukuko chimene inuyo mwachiyamba inayakira dzambaso kulamulira nidapitiriza mpaka na chitukuko chimene mwachalai nidamalizira that's why mayiko anzathu analemera ineyo ndimadabonena kuti kuloko kumalawi ndikupanga chisaza apresident amene akulamulira panopa ndi anthu anapita ku skulu ndi anthu anakhala ku America ndi professor sikuleti kulamulidwa ndi munthu asazindikira ndine ndimadabwa kuti chifukwa ndi chani azitsogolera kuno kwathu kumalawi samachita for example ndi mmene azitsogoleri amayiko akunja akulamulira chifukwa mayiko ambiri Zambia ndipo kuchiwa muno mu Africa mayiko ambiri analemera koma kulisoma divide mbamene kunoku kwathu imakhala ndi kuti kulamulidwa ndi munthu ona naye zositandadefiri zovetsanyisoni kwambiri tikomalawi sizikuyenda tathokoza kwa njomba bambo chicken kuti nanonso mwayika kumaganizo kuti zinthu sizikuyenda matipata atipweteka zitukuko kumasirana panjira amalawi amva komanso adindo amva mukhale ndonso kwapambana kwa njomba zikomo kupereka ndemanga komanso kupereka mpata kwa nzika zaka 62 zo aliyense wadutsamo kaya tazipezera panjira mwazitsatira bwanji palaini pali ndani mwasowa bwanji ndaswera mayi ndikuti kumeneko tapereka maganizo anu mu 62 years imene tikusimbayi tafika pamene timafuna kufika kapena madriver atichedwetsa usingonena kuti mbali ina zatheka mbali ina sizatheka patheka mbali sizatheka ndipeleke ndemanga kwa amene ayimba mbuyo mawu amene wafotokozera kuti ndisakapangira Madam Joyce Banda mapereka katundu ngati ng'ombe zikanatithandiza
Omana vura medi na ndisama chimasaka toka sugamba kuyanfula ndenge ulamuliro wajakuya ulamuliro wajakuya onalo kusola kunina kuti amina masati yawa amina mabisa amene tikatengazo na ifedi mukhamu yoti tiziphinda manja tizingulandira zinthu osagwira ntchito zimene tizoona komanso tikaonesese mapresident ofuna ndizofoka zawo zimene ali nazo mpira ngati uliwe player mpira ujomaona kuti umatha kuvuta wina kumaona kuti wavuta pakuti paja koma kalowa iweyo simaona pamene pavuta ndetikatenga palamulo yonse zikutengera kuti peyo mindset yathu isinthe monga amalawi ife kuyenera tiyambe ife upanga chitukuko osati tidikire kaisogolera tipengese chitukuko kenako tititapwera. For example, uyu kunjakwa kumapangisa anthu kuti azigwira ntchito wina ayesa kugwira ntchito ngati kumanga zinthu wina ayesa kulenga nawo mbali kupanga chinthu chimene chitensipake kwawoko chitukuko chikuchitika ndesitinganene kuti president ayima uyu nde chitukuko chitheka ngati ife titukanga nawo chitukuko nde pamaganizo anga tonse wina aliyesa naye ndipokomera pake ndikulapika pake koma zimatenga nthawi imeneyo amaye maganizo awo maganiza modani ina tili kwambiri ndi mantha kuti tiyankhule tikumati zitenga kuti ulamuliro uno kali wanji kuyiwala kuti ulamuliro uno ndiwa democracy ndeife mmene kati khale mulamuliro wa democracy komanso tiyambe ndizo khasogolera abwino kena kwasogolera amene akukhala mpando azakhala abwino ophunzitsa akakhala abwino kuti amagozesa ana ngati ana osamamve ankalayi ana akakhala olimbikira ndati mphunzitsidwa ntchito ali makhala abwino. Madam Ive ku Blantyre mwati kundirande mukhale ndi usiku wopambana kwambiri zikomo auti ana akhonza bwanji ngati sakumvera mphunzitsi afunika kumvera mphunzitsi kuti ana achite bwino. Well, kupitirira kumva maganizo anzika mwaswera bwanji madzulo ano? Mwaswera bwanji abaliki. Ineyo ndaswera ine Moses Magawa tikudziweni kuti amati. Magawa. Ine ndilevi asidewe kudedza kwakumira. Mwitsatira bwanji nkhani ya 62 years ma president 6 tasuntha kapena tili pakalekale pacha. Pamene ndiona kuti siri kusintha kwenikweni chifukwa chakusintha zitsogoleri athu amene tikuwasinthawa. Mwachidule ulamuliro wa Dr. Labanda. Dr. Labanda zinthu zinali bwino kwambiri. Chifukwa chama ndi chuma chili munthaka. Ndi munthu amachita zinthu modzidalira. Ndipo lidalira masomphenya. Koma ndimolasi kutadzangobwera chipani cha IDF. Kuti zinthu zarane pacha zasintha. Kenaka ulamuliro wapita kwabwera Apingo Mutharika. Munthu uja ndi profesa moti mzimu wake udzisa mumtendere. Chiko adalipenga bwino limayenda bwino zinthu zonse zinali bwino. Iwaja uchoka ndikuti kunabwera Maya Joyce Standard amene ajaso pambali yawo posiya zawo kuti padadadi tabekangarezwa ilasule kuti zinthu zinali bwinonso 2 years yawo tidayiona bwino kwambiri. Kuchoka apo tipite kwa Dr. Lazarus Chakwera. Munthu uja tidakhala kuti tidamupatsa zakateni kuti muwaloledi utachitidwa zakateni kwa munthu amene amagwira ntchito wakuti adzadya thukuta lake. Dr. Chakwera anali president wa masomphenya ndipo dziko ili mavuto amene tikumana nawo panopa tidakhala kuti tilindiye uja mwina sisida akakhala tikumana mavuto amene. Eneyo mapresident awa atatunda tchulawa ndayamikirawa ndiona kuti amene dziko lidakhala masomphenya kuti 2064 tidakhala kuti tapindula kwambiri. Ineyo maganizo anga amenewo. Tikuthokozeni kudedza kuti mwatisanthulira pa zimene ife tadutsamu 62 years maso iwo amene akhala pa chiwongolero ndipo chimene ife tikuthokozeni kuti mwapereka ku maganizo anu timafunika timve kuti mukumaganiza motani Malawi mukhale ndi usiku wopambana kudedzapo. Well, kupitirira kumva maganizo anzika about 10 minutes tikati kutseka mwaswera bwanji madzulo ano.
nawo udakonzeke tolekwe na maswera bwanji. Bwana ndaswera ine Moses bambo anga ndamakawa ndikuti kumene tayimba komanso kuti dzina lanu. Kuno ndi Kukasungu. Ndithu. Lasala ndi dzina komabe maganizo anu mu 62 years tasuntha kapena tili padzana. Kusuntha pang'ono kulipo kutekera kuti mmene dalili zaka 60 zapitazo simezi pano pai. Okay. Koma tikatengera kwa zitsogolero atuwa ena adayesetsa kumbali yawo ena ndiye kukhangaliso kufuna sokulibweza dziko limbuyo. Mpati pamene pamaoneka ngati pakufuna kubwerera sombola. Tikamaona kachidwe ka zinthu ngati mbomamu tikati telekezerane bwa baba rufari tani karangari kudapo kuti omwe osatsogoleriwo ndamene sakupanga so mchimbeso karangari ndiye kumadzifuza kuti pamene pamakarangari chanayi bwanji. Alright. Chifukwa ngati we munthu amene ukupanga zakarangareyo ukuletsa karangareyo kwapeza iwe wamwenso upanga so karangari moya ndiye kupali karangari atha bwanji. Ndiye chimeneyo kwambiri chimalibweza mbuyo chifukwa azitsogolera athu ambiri akumakhala kumachita zinthu zokangati kuti kumangoti uza ifewo koma chimene wakunenacho osakwaniritsa. Ndithu bwana wanga. Kukasungu tikuthokozeni kuti nanu munabwera kupereka kwa maganizo anu. Zikomo kwambiri. Mukhale ndonse kwapambana. Inunso kumene kuzikomo. Zikomo. Abena kuti corruption kuba ndalama kumakhalanso ndatso. Ya maswera bwanji pa line up. Ndaswera inu maswera bwanji umenewu. Bwana ine ndaswera luntha yonse ili bwino tikudziweni kumene mwayimbira. Ine ndine Gracious Banda yongera kuno Ulilongwe. Ulilongwe tikuthokozeni kwambiri kuti mwaperekako mpata kuti musikili yonse mpereke maganizo anu. Kodi ndiye muisada bwanji nkhani 62 years tapindula nayo? Nikuzogwirizana name nacho kapompanowa. Kuti palazitsogolelena ayeserako koma ena abwezerese dziko mbuyo. Okay. Yeah, mwachitsazo dziko linoli choyambiri ali madalira kwambiri ulimi. Yeah, ndipo takhazikitsidwa fundo mwachitsazo fundo zija zonoti mwina zizakhazikitsidwa ni chipani cha DVV. Kukabwera rimwina fundo zijazo ore azona zitore ni fundo zabwino amapeza ore fundo zijazo zipanga sapoti komene liopindulira Malawi. Mwachitsazo ngati tiyerekeze kuti MCB yayika fundo zake zabwino zopindulira Malawi koma zimakazotheka chipani chimene chikubwera pocho chifukwa choti amalowetsa kwambiri ndale pa chiruko ndi dziko ino silupita patsogolo. Okay. Taona ndimene zikhalira pa zaka 62 mai woti zungulilo vinona masidi awo masidi ori niwotsogola dziko linoli likukhalira mu zinthu zambiri. Ndeti matsogoza kwambiri ndali anthu amene amabota ose timayika kumbuyo likakoti ativotera timambofinye ni misonkho ni zinthu zina zoti zosakumenera Malawi panova polinoli lipakalafula gaga woopsa chifukwa cha amene democracy yikhalira panova simene zinthu zimayenera kuti zikhalire pa zaka 62 likadakhala kuti takhwima mu zinthu zambiri koma silufikira malevozi amenewo chifukwa choti anthu ena niwodzikonda. Fundo zimene zikukhazikitsidwa panova zimangokhala zopsinja anthu ena amene kwaiwo osaona kuti niwofunikira munthu ameneyo ndeti khozo kwambako mazitsogolera tichitoso ntchula ena anayesera ena adakanika dziko ina adalibweza mbuyo. Nde upite kwa chitsogolo ndimafati nene kuti president ndi mbali imodzi ya mayitanidwe ake. Ndi akamalowetsa kwambiri ndale amazisiya legasi yoyipa kwa mibado yobwerayo chifukwa akamaona kwambiri akuti afundo izizi kwanewo anthu anga sizowakombera izi zinisa zipange chonje kumakhalola kuisa kwa tatione ngati mmene muja anapangira kamuzu kulikonse kumenenu mungapeza kwadimaki samatengeranso kunenoti ayi kukuni kumala kuonenoti sikula anthu anga amene amanivotera ndibomachitira panopa limene structure yoneri anthu akhozoloza paliponse munati mwana izine maskulu na mwemwewo amene adawasiya kamuzu abakili kumbali ya zipatala adayeserako kumbali yawo
koma anafika nthawi ina akapazitadzaloje bwana choncho mbali abingu kungati kumbali ya ulimbiso ndiwo adakangati agwirapo kwambiri samaona sombali kuti kodili ndidelaliti ndiwaja adagwirapo kwambiri olosomeko ena mbalengerapo chithazo kwa abingu ati koma kudapezekona noti adzabweraso ena osokoneza fundo zijana zirayira sobori omwepo nditsachogoze kwambiri ndale polamulira dziko tione chikondi cha anthu athu one kuti anthu nomapezoti apita kunja alutsinka mayi wokhala alamafusana amene kumapezonati momwenena Malawi akanena South Africa akanena Nigeria mwina ali kuilopo kuja amakanamba dziko lawo lomwe amapezone noti alikana ifojoti dziko ladaliono ngani wokha ifaja dzikonda kwawo mumamula anthu andalama ena panopa anthu ndalama achitoponda umasambira ndalama zambirimbiri anthu ena avutika ndeti yosenti momenewo kuti dziko lipite patsogolo zaka 62 ni zambiri potengera ndimene maikwazi athu apangire. Okay, tathokoza kwambiri mkhalendo sikopambana kulilongwe uku zikomo akutero kuti anthu ena ngodzikonda kwambiri atsamira ndalama atotenera pano ena ngosauka kwambiri tipitire kumva maganizo maswera bwanji. Ndaswera maswera bwanji mkulu wanga ineyo ndidaswera kuti tafika kuti madzulo ano simunadalikire muli munchesi muzimo muno mulilongwe kodi munchesimo 62 years yakupezani motani at the same time atsogolera maga wangu hapo ni ya chao Mlenga akuthalombe awa iya tithokoze kwambiri Amlenga mutsata bwanji 62 years asunthaga pena tili padzana kodi 62 years imene tikuyambira paka muzu babati pamene pasine kukumvesani iya ife tikutenga Department kunena energy nthawi yakamuzi yomweyo kunalisonga likuti ufulu odilibe. Okay, so zimazibalisa pamene tiyotabulo tichoke pamene ndimaona ngati ngani ya ufulu yangokhala ngati nasanganya kwatu timatero kuti nasanganya. Okay, ndikunena bwanji kuti nasanganya mukati mwa ufulu umene muli zambiri zinazo zinalizoyipa komate chachikulu maona ngati ufulu weniweni osudalipeze mpaka na lero ndikutandauzani muzapeza kuti mmasuku mwathu tikukaka minazo kuphunzira chizungu chimene maiko ena aliyo saphunzira chizungu chimene chili cha azungu waye timali mwachitatu pa Mozambiki pomwe papa kungolankhula chizungu pamaso pa mpolisi wa Mozambiki ndiye kuti iwe kupitiriza kuyankhabe mlandu omunyoza iyeyo ndiye tibwere konena kuti ngati tili ndi ufulu uli pati ndikupaseni chisanzo kuyanga mapawa ino kunena kuti dziko lathu la Malawi muli zinthu zambiri zisazikamachitika palipo ndi ufulu china mwa icho ndi chimene andale athu amachita andale athu amakhala kuti oseache nyimbo imene amayimba ndi imodzi amangotifunda bulangete kumaso cholinga tisaone za kusogolo. Okay, akumatiuza kuti vision 2060 chani kodi vision imeneyo angayikwanirisi ndipo amene azayidyerera akuzokhala ndani ngoyanga chamakawa ukakhala ni njinga yako njinga chayatha chubu ndikuti atayala 10 amayango akula tayala asana kule chubu kaya chifukwa somagula chubu nkumaza kukatayala bwino chifukwa tayala likakhala kutaliza bayabe chubu chicha bwino chicha yeni maona ngati kuti mzaka zimene tikuti tayandira ufumu pali zinthu zina kuti tiyenera kuzisinda mwachisazo malamulo athu yeni tiyakonze malamulo athu asakhale omwe ajachisa munda azungu akalekale. Okay, pamudzi pakachitika maliro nkupeza kuti akamwina ali pamene kwa awiri ngochita bwino 4 ngosachita bwino awiri ochita bwino aja zamanena kuti tisonge ma 40,000 amasala kuti akuphinja aja amene asali osachita bwino awa 4 aja ine ndimaona ngati kuti mkati mwa ufumu athu tiyeni azitsogolera athu akamagwira ntchito yawo yolamula dziko azigwira ndi mtima wawo wonse onena kuti ndi muufulu ndipo achite chinthu chokomera wina aliyense ine tikudziwa kuti sizingatheke koma zina mwa izo nzoti zimatheka mwachisazo zitukuko mbuyanga zitukuko zina timatsirika ziona timatogona kuti chitukuko chayambika ichi wina atati wachimalizisa kupatula ndale kapena muufumu atuza kuti chitukuko chabwino kwaso ndi chothandiza koma tsogolera masanga kutaya zimene zijazo nkuyambisa zina kufuna kuphwanya zimene ena janapana. alright, ine ndimaona ngati kuti ufulu ndi umene unditu koma tokha tikumausogoleza ngatikale kuti tinathe kuvomereza kuti kodi ufulu chati inawobe mpaka na lero tithokoze nditero tumbuyanga
Titokoza Mlenga kunchesi kuti mwaperekako maganizo anu mukhale ndinso kopambana. Ndakunyadira kwambiri anthu wakupalonga amathokoza kuti aifewo kafukufuku iti kumamumva bwino kwambiri kuchokera palutha. Ayi tayamikiranso kumva that feedback. Amangopemba kuti kodi usimunga pempheko nguyachuje makawawa kuti azitha kungopanga ati update kuti akamaliza kucheza ndi akupena kwafuza mafuso awa abwera kodi ena kuti anthu wakupalonga azitsatira bwino. Tipanga choncho zikayambanso mukhale ndinso kopambana. Thank you. Last caller ndamene tikwatenga tsopano faja nthawi. Mwaswera bwanji bwana? Ndaswera bwana. Lanu dzina komanso ndinomaliza faja nthawi. Aba mwankwali ni Justin Mbaname kuno kunchisi. Kodi kunchisi kuti yambire pati nkhani ya 62 years ngakhale nthawi yatha? Ababari ono ona kuti imene amalawi tathaza ka 63 tipo kuchira mulira kuti tapindula chani. Amalawi izo kwanoba kwamba badzaga muzubanda dai sisi utanga maziko olimba. Umadangu resisa boma kuchoka 1994 mene babuli muza dare katikoli. Ada magampani yose ya boma mu aba UTF ila kulita. Imene zaba ngitsa kuti amalawi tikhaye mavuro za toweni. Komasande kuti adalowa TV idayesetsa manga mungari kuntaya bingu adayesetsa ulimanga dzikoli koma atsogamira wakati ababa lono ngokwambiri dzikoli papa mapa tiningongole zambiri maiko akunja komanso zinthu kwenda bwino mdziko imene zokapangitsa kuti amalambi ikhalepa uphake pachona kuti vati nyamaratu tinati nyamalambi lopfunzira kungokhala kuseka ntchito ya ulopa imene zokapangitsa kuti atsogola athu ane masomphenya amanguka dzikundikira chuma chifo choti dziko lapfundikana pakati ngati kumbali ya ulimi alimiriza kulambewe milengo abwino zokwazifika chuluka lizapezera misika abwino maiko akunja kuti azithuma panga zinthu azitukuka ndikwachinyamata wathandiza kwake tidapa ngati makampani akunja azibwera ngati maiko akunja azidapanga ntchito zawo muno malawi cholinga malawi azipesani mwayo ntchito kuti dziko lathu ikuwe koma panopa nzopetebisoni kuti dziko lathu tikungomuyenda panzimodzi palibe chimene chikuyenda atsogoleri athu amanguka dzikundikira chuma mwamuti azithandiza osauka kapena atukule dziko lino nika muzubanda yekha amene anali masomphenya olukula dziko lino pomwe chithazo tiyatione kwambiri kukanengo ngatokoshonija maiko akunja nga Tanzania, Zambia, Mozambique imabwera kuno kumala madagaya foja ndiyidikire kuti atsogakala khapo ngati amadzoga muzubanda dzikolo likadatukuka pameko akunja kubwa kuno umatagaya kuti zipeza flex ngati amadzakunja koma panopa matsogatu salika kontima kwambiri akungwang'ana zinthu zongukuthathaimi zongukugwitsa ntchito pakanthawi kochepa zathu. Ine maganizo anga namene wandituma zowani. Tatokoza kunchisi kusonga umaliza mukhale ndinso kopambana. Nanusoro michiro abwino ndithu. Zikomo. Abere ndithu atseka bwalo lino ndipo zimene tazipeza program imene ndi zimenezi kuopa kusokonezanso china chilichonse asimbako atsogolera amene mtima wawo awika pa nkhani ya ulimi zitukuko zina zosiyana-siyana munalipo mpano sikuti simunamve yayi mwamva ndisamwereze so ine Moses Makawa ndipo nkhani zathu zobwera pa 7:30 ndipo mukaona ndithu mzitonzi ino tinayala atsogoleri athu kuti ayi akamuzibanda anasinthana ndi Bakiri komanso Joyce Banda kenako kunabwera Mtalika kenako kunabwera achakwera panopa kwabweranso Mtalika Professor Arthur Peter Mtalika kodi where are we now zimenezi zimene tazipeza kuti amalawi akusimbabe kuti we are still lacking behind akusiyanitsani m'mayiko a mu Africa bwanji tiyesetse ngati dziko kugwirana manja komanso atsogoleri athu musatiiwale akutero kulankhulako amalawi matiiwala ndipo chimene achisindika mprogram imeneyi anakuti zitukuko osamazisira panjira chifukwa choti wachita nduyo ndikuti mungozisiya mkuyamba zanu ngati dziko sititha kupindula chilichonse chifukwa kamuzo there was a constituency kunali kuyesetsa kuti chilichonse chipitirire chifukwa chakuti analipo mwina mzakazo iwowo ali ndi masomphenya koma apapa tikatenga 5 years kumpasa uyu akumasiya ntchito panjira kuti titukuka bwanji. Have a blessed night.